Y bon nochi, bon nochi, bon nochi na tur oyente di bo radio Hou y bo radio Voz di Boneiru awe nochi. Nos ta directo kinan for di Stadion Antonio Trinidad. E conexion cu nos tin samenwerking ki Hou Radio 90.1 y tambe Voz di Boneiru 94.7 FM aki na Boneiru. Awe tin un partido pa boso. Awe wega ta bai entre Arriba Peru y Estrellas. Nos ta preparando kinan pa cuminsa. Tur cos ta cla. Awor ki nos ta wak e capitannan di ambos ekipo ta papiando cu esunnan cu ta bai fluit e wega awe nochi. Awe nochi samenwerking ki ta, manera mi menciona caba, Voz di Boneiru 94.7 y tambe How Radio 90.1 FM. Y nos tabata tin un minuut di silencio. Un bes aki nos ta bay wak pa kita causa di e minuut di silencio. Mas bon nochi oyente. E televidentesnan tambe pa loke ta Voz di Boneiru y tambe pa loke ta Bohou Radio 90.1 aki na Boneiru. Awe pa loke ta Kòrsou y nos no tin 90.9, nos tin 90.1 so awe. Jorge, bon nochi, kon ta bai? Bon nochi, bon nochi. Bon nochi radio oyentenan y tambe esnan ku ta Volg nos, sigui nos, ku ta wak nos, sintonisá nos tambe riba e redenan sosial, YouTube, Facebook, entre otro. Bon nochi, bon nochi na mi kompañeronan awe nochi kende ta Ricardo Ricky, tambe huntu ku nos tin Siki di Voz di Boneiru i mas ku klaro Angelo, Angelo Alberto tambe di nos di parti di How Radio 90.1 akinanan di Boneiru. I nos ta preparando pa e alineashonnan pa loke ta trata e dos ekiponan ariba Peru. Ta kuminsá ku Luis Alberto number tres, number kuater Freddy Anthony komo kapitan, number seis Gerson Orlolio. Mi ta spera ku mi a pronuncia bon. E number shete Christian Garcia. E nos tin number nuebe Henry Inga. Number dies nos tin Rucuba. Nos tin number diesun nos tin Garcia Lopez. Number diestres nos tin pa loke ta trata e ekipo di Peru nos tin number diestres Jerez y nos tin tambe Pierre, number dieseis, nos tin Cesar Delgado, number diesocho, y number bintidos Carlos Pobon. Y pa ekipo di Estrellas nos ta cuminsa cu Guillermo Martes, number uno den gol, nos tin number seis, nos tin Marion Silberi, number shete, Gedeon Ortela, number ocho, Javier Marta, number nuebe, Larry Melan, number dies, Martin Celicia, Nos tin number diestres. Nos tin un otro Milan mas ku ta Shuransley. I nos tin number dieseis Derek Santiago, number diesocho Raichel Jansen i number diesnuebe Curty Frances i bintiun kapitan Adri Silberi. Hungador di nos seleccion nacional. E Jorge. partido, danki Ricky, danki, danki, danki. Partido acaba arranca, sali, inicia aki nan den Stadion Antonio Trinidad, Trinidad. Den poder de bala, ora ki nos ta mira den e prome minuut, arriba Peru tocando e bala. Y bala ta sali na banda drechi. Saki di man a fabor di Estrellas, cobra mesora pa e number 8 kende ta Javier. Kinana biniendo number 6, Myron. Lag'e pa Ania hunto cu su compañero Melan, Melan, Melan biniendo dilanti kinana. Melan den poder dje bala. Cruce den area, cabezazo y fácil den man de portero. Nos tin cu bay, ken ta e portero awenochi pa, ah, Pabon. Pabon, sí, Pabon ta e portero awe. E portero awenochi pa Arriba Peru. Cabezazo kinanan di Melan. Bala ta den pia di hungador Derek. A pasa hunto cu Larry kinanan, si mi no ta ekiboca. Viniendo, awor ki Larry tiene bala, ta lage patras pa Melan. Mei cu Adri, e capitan. Adri, Adri. Cambiando otro banda hunto cu Marta, Javier. Avanzando Javier. Javier. Ta bini. Ke tu bai Javier ke bala den area. Pase kinana buscando Myron. Myron. Eh, Cerveri. Viniendo. Viniendo kinana e veterano. Hombre, e ta traha un cas ey, e tio a traha un cas awor ey, basha beton, como esa, pone bloki, anto tur cos el a pone nan pa e por ta, como esa, traha su cas sin ningun clase problema. Jorge. Correcto, correcto. Kinana. Defensa ta bibu, bibu. Bala rechasá kinan bai na banda den e tereno di Estrellas. Estrellas planeando atake di nan mediocampo, birando bin patras pa nan defensa. Estrellas ta pubando, bala cambiando di banda, e number 18 ta ricibi e bala. Rigel, Rigel ke bala. Bala keda na liña pa mas dilanti pa Javier Marta. Javier Marta avanzando Estrellas, dilanti pa Nuno, Nuno, conocido Nuno kinan Gideon Ortela. Back pa Javier, Javier ke bala. Mas patras ku Adri, Adri meimei hañando Larry, Larry te patras ku su kompañero Derek, Derek ku Rigel, Rigel ke bala na liña hañando Marta, bèk pa Rigel, dominando, dominando Estrellas, ke tu bai, awor aki Ortela, Ortela, Nuno ke bala, Nuno ta avansando, ke bai bayendo pero e defensa ta rechasa kinan nan trese salbashon. Casi apenas un gol aki nan di Estrellas orquesta pa Nuno biniendo na contraataque ariba Peru. Portillo, Portillo. Ta buscando tu manera. Pierre! Ta Pierre! E hombre cu porta mi tata! Ta Pierre! Pierre anochi. Tiro ki nan di su compañero na banda di porteria. Gada awor y Jorge, e un gada ta un gada cu e hungador atacante di e ekipo di Arriba Peru cu ta e number 16 cu ta Pierre. Pierre a sa di cana bien aden. Bo ta mira cu tur su dos rudianan ta bon mara. E tin problema cu e rudianan pero e ta purba tur manera di haci su maximo. Arriba Peru a bira peligroso y Estrellas mester wak esey pasobra den e partido aki si bo a perde e esaki bo ta den problema. Avansando Gideon Ortela, Nuno ke bala, Nuno na rand di area. E tin compañero un contra contra contrincante riba dje. Tiro kinan di Javier Marta pero na banda de porteria di Pabon. E loke ku e hungador a bai, el a bai buska e gol, pero el a kòrda, el a lubidá ku e gol ta mas pariba. Korekto. Sí, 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 sí. El a bai purba un manera ei, pero el a lubidá ku e gol ta mas pariba. Sake di gol pa e ekipo di Ariba Peru. Nos ta hungando sinku minüt. E partido ta lamunchi lamunchi, sero sero. Bala dilanti buscando Pierre, pero rechazo di Rigel. Biniendo awor aki Estrellas. Tiro di Myron! Cerberry, tiro halto riba e porteria riba net te den cura na banda di e stadion. E ta bira sake di gol pa e ekipo di Ariba Peru. E Aruba Peru ku su uniform tradishonal kòrá ku e strepi diagonal den pechu mea blanku, nan kiper ta ful na bèrdè ku mea bèrdè i e ekipo di Estrellas di Norte Saliña original nan ta na hel ku blou mea blou, nan kiper ta bèrdè ful na bèrdè. Manera Ricky mes a menshoná, biniendo awor aki intento di un pase kinan di Ariba Peru pero mal pase ku Raja ta tok'e patras ku su portero. Martes, Martes na liña, hañando akinan e hungadó Marten, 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 ta la kinan pa Myron, Sterberi, pase, hañando mas dilanti su kompañero eh, Kersley, franses, pero akinan hungadó ta fuera di posishon. Posishon Marten ta adelantá. fuera di posishon, Marten. I nos ta hungando 6 minüt di enkuentro. Empatá na 0. Ariba Peru 0. Estrella 0. Danki pa ta den sintonia di bo Voz di Bonaire i tambe alabes bo How Radio 90.1. Avansando bek akinan ku bala Estrellas. Kruse den área buskando Nunu, Nunu, Nunu ku bala. Gideon Ortela, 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 kruse, ta dal den defensa di Ariba Peru. Akinan un rechaso akinan atrobe di defensa. Mas haltu dilanti te na mei mei di tereno. Rigel Jansen e tin Pierre huntu kuné. Tin Pierre riba dje i ta laga e bala sali na banda. Sake di man na fabor di Estrellas. Kobra mesora pa Rigel den pia di Derrick. Derrick ta drai bin dilanti. Kòrtiku mei mei ku Sterberi. Myron. Kruse buskando Gideon. Akinan a persiguí pa e hungadó di Ariba Peru kende ta Roberto. Robert huntu ku Gideon. Robert, Robert, Gideon. Pasa den e área. Ta haña un tiro kinan di Adri. Dirigí riba e portero. El a rechasá esaki pero mesora el a intentá pero el a awor ki Ariba Peru e number shete Christian ku su kompañero Freddy. Freddy na liña ku Cesar. Cesar. Henry, Henry bek patras ku su kompañero kinanan Estrellas ta rekuperá e bala mesora. Tiro di Adriel a mira portero tabata pafó di su porteria pero e tiro a resultá na banda. E e de e e e loke ke el a hasi aki ta un bon di hisa su kara wak el a mira ke e portero ta afó un tiki afó di e su doelgebied el a disidí di mester bai wak ku e por sorprendé. Sí. Pero lamentablemente na di shete minuut Tur kos a keda mesun Mesun kos, kos. 0-0. 0-0 ke tur bai na di 17 minuut. Bala kobrá pa e defensa dilanti, pero mesora akinanan Melan ta bin rechasá. Bala ta kai bèk den pia di Marten. Marten, Marten Cecilia. Marten ta kap bin meimei. Ta lag'el pa Larry. Larry, Larry ta los un tiru. No! Ta burba un pase kinanan ku su kompañero franses. Ta lag'el bèk pa Larry. Larry ke bala. Hañando kinanan un mal pase, un pase pero defensa hinka pia i bala ta sali na banda ora ki saka di man na fabor di Ariba Peru. Tabata parse nel kontrali. Pero lamentablemente el a bolto, no? Korekto. I bo ta mira e hoben akinan ku number shete ku Tortella ta manera tiki e ta manda in zij. I Pierre a demostra su maestria den tackle. Sí. Bin ku e man pero abou e ta e ta pone bo para ketu ketu. Sigur, sigur. Anochi nos arbitro ta Cassius Coffie tambe hunto ku Renan Mariana i nos tin esun ku ta dirigi e wega. Glenson. Glenson, Glenson si. Korekto, e Glenson arbitro Bernadera, si. ofisial. Asistí pa kasi atakando Estrellas. Para den área kinan rechaso di defensa. E hungadó number 6 kinan ta den poder dje bala. E hungadó Gerson. I bala ta sali pa na sake di porteria na fabor di Ariba Peru. Ta bon e bala, kòrtiku. Saka pa Freddy, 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 Freddy pase largu dilanti hañando Pierre. Pierre kinan ta purba intentá un pase pero ta resultá den pia di Jansen. Jansen ta pèrdè bala. Kinan rechaso dilanti di Javier i e defensa ta saka e bala na banda di Ariba Peru. Saki di man kobra mesora pa Javier ku Adri, Adri ku Sterberi, bayendo Sterberi, Myron, Myron, Myron ta la pasele bunita den área pa Marten, Marten ke bala, Marten den área ta dribble, e ta kap, kruse, kabesazo kinana pero e no a logra konekta kinana, biniendo ariba Peru den un kontratake, pase haltu largu dilanti. Biniendo e peruanonan y e hungador ta cay abou, te resulta que el a perde bala. Sí, sí, e, e, e banki di Estrella ta pidi posicion delantá, pero mi por bisa cu e hungador ta un tiki mas rapido cu e, e asistente, no? Correcto. Biniendo awor aki Myron. Myron ke bala. Dominando Estrellas, avanzando, progresando el partido. Cruce di Larry, otro banda. Allá su compañero Marta, Javier. E tin un riba ta cabin den área, ta bela un massa slice, na tumba Javier, pero árbitro bisa nada, no pasa. Continua viniendo awor aki un biaha mas. Bala largo dilanti, dilanti buscando Pierre, pero Rigel ta 13 salvacion, 13 calmo medio tormenta. Aki na un pase peligroso di portero dilanti. Hayando Derek, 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 Derek. Tabela un, un, dos, tabela otro. Derek na liña. Hayando Jansen, Rigel, Jansen, Rigel, Rigel ku bala. Mei, mei, cambiando, hayando Adri Cerberi. Mal touch aki na Adri. Ta bala ku un, dos, Cesar. Cesar, viniendo Cesar awor aki. Dilanti, buscando su compañero Leimel. Leimel ku bala. Leimel. Leimel ku bala. Leimel. Leimel. Un pase aki na pa un otro. Ranaun, pero Ranaun ta fuera di posicion. Esaki no a wordo conta. Bala den man di portero Martes. Pasobra e hungador mes no a yega na e bala. E bala, corecto. E, Ley di ventaha? Si. E asistente no a hasi, paso si el a yega na bala, anto di mes e keeper di Estrella haña bala den su gobi, anto el a laga esey sigui. Corecto. Bon trabou aki na di referee na ku ta bay. Avanzando Derek Santiago. Dilanti buscando Myron, por pase no tabata bon. Viniendo César. César awor cu su compañero Cristian. Ta lag'e pa Robert buscando aki na Pierre, pero pase no tabata bon. Para back den poder Estrellas. Adri, e capitan di Estrellas. Cortico cu Larry, ta intenta un pase malo cu banda na pa Martin. E pase no tabata bon. Aki na bala tambe sali na banda. E oi ta un gada, pa bisa bo, Jorge, e si cu e asistente a sa di ku laga e bala sigui awor pasobra e hungador mes a cana bin back pa atras y no touch e bala. Bala riba e keeper di Estrellas, ku ta Martes, el a kue sin ningun clase di problema sigui. Correctamente, nos tin, nos tin, bon nochi, sigur na tur, esnan ta sigui nos pa tur plataforma di Bos di Boneiro, tambe esnan di Ho Radio. Nos tin pa trese un otro un partido di futbol cu ta tumando luga na momento na ekipo di Uruguay, atacando! Pero nada no pasa aki, no? Salvacion di portero, ambo. Un tremendo salvacion cu ta tin awor. Martes ta drumi. Tapa e bala aki. Bon tiro aki na di Pierre. Rechace aki na di Rigel. Saque di banda na fabor di Ariba Peru. Cesar ta bay cobra esaki. Y si mira, nos ta hungando actualmente 13 minuut, partido 0-0. Empatando e dos ekipo aki, Ariba Peru y tambe Estrellas, Estrellas Ariba Peru. Y awor un atake cu a pone sinti e enkel di e keeper di Estrellas. Mira, ta tene su enkel hoy. Un atake cu di Estrellas un mas biniendo den direccion di gol di Estrellas. Y nos bisa, tambe mira aki. Tiro di skina. E prome tiro di skina di partido, eh? Bay pa Ariba Peru. Aki na nos mira hungador Martin. Tabata bola, caba lanta. El a drecha su voetbalschoenen awor, eh? Tras di bala nos tin Gerson pa Ariba Peru. 5 hungador den area pa Ariba Peru. Gerson tras di bala, wardando señal di arbitro. Arbitro ta papiando cu hungador. Pitazo di arbitro. Cruce den area. Aki nan no a logra ni un tiro, nada di peligroso contra di Estrellas. Viniendo den contraataque awor aki Myron. Mei Mei, hayando su compañero Martin. Martin, ta cabin back. Cambiando otro bando cu Adri, e capitan. Progresando Estrellas. Viniendo Adri. Ta lag'e pa Nuno. Ortela, Gideon, back pa Adri. Kinana Adri den area, pero defensa. Kita bala mesora for di Adri. Kinana un pase cu Rigel ta rechasa dilanti. Bala ta den pia di Martin. Martin. Cu Myron, cortico pa Larry. Larry buscando su compañero, pero defensa intercepta. Bala ta den pia di portero Babon. Na liña, cu ta pasa bala pa Henry. Avanzando Peru. Henry cu bala. Back pa atras pa su compañero Christian. Dilanti na liña, pero no ta haya su compañero cu nan un fraccion comete riba Javier Marta. Y nos semper sa, oyente y tambe colega Dan Jorge y tambe Siki ku awor e hungador di Ariba Peru mester tabata un tiki mas rapido den atake. Si nan tabata un tiki mas rapido, nan lo perde bala. Corecto, sigur cu si. Mester move un tiki mas lihe den hugada nan cu pase. To intentando tira. Bala den poder di Estrellas, Rigel. Hunto ku Marta Kinanan, rekupera pa Adri. Bayendo Adri, avansando Estrellas. Adri, Adri, cruce otro banda. Hañando su compañero Marten. Bala ta belaga Marten. No, e tine ainda. Bala ta den wega. Marten, Marten ke bala. Marten, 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 Marten. Pa atras hunto ku Myron Silberi. Cruce Kinanan. Defensa ta rechasa na banda. Bala ta bai sali. No, Leymel ta tene paden. Biniendo Leymel. Leymel tin Myron hunto kuné. Cruce un bala Kinanan pero mal pase Kinanan di Leymel. Derek ta recupera. Ora ki Larry ke bala. Mei mei. Hañando su kapitan Adri. Mesora kòrtiku ku Myron. Myron. Ay, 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 peligroso! Loke bo bisa sigur ta di e ekipo di Ariba Peru e ta un team ku bo no tin ku balote fasilmente pasobra si nos mira bon Ariba Peru ta bini di un viktoria riba ekipo di Young Boys nan a gana ekipo di Young Boys dus ma biniendo bek di loke ku Ricky Ricky a bisa awey E lento ku nan ta, ta buta ku nan ta parti perde e bala, pero si nan tin un bon kombinashon perfekto òf un hungador un tiki mas speed den delantero ku eksperensia, mi ta kere ya kaba nos por a mira ku nan por a hasta haña un chèns pa habri e markador. Korektamente Siki, esei ta algu sigur ku nos a remarká durante e partido. Aktualmente Televidentes y tambe oyentes tin un gador di Aruba Peru abou den circulo central, pero manera nos a bisa awori, si Estrellas laga e bala bay un tiki mas rapido esina e ta haya cu e parti aki nan lo por yega na e gol. Nan mester no tene bala mucho, laga e bala bay y hunga e un dos pa nan por drenta y nan awor Momentonan clave pa nan. Un dos, laga e bala bai. Esei. Pero ya, mi ta kere nan ta, nos ta mir'é aki fonan, nan ta haña nan direccion cerca nan coachnan y nos ta duna nos opinion di loke nos ta mira. Correcto. Anto como mirando tambe un ekipo di Rio Peru tambe, hopi bia nan tin e parti di condicion tambe sa laga nan. Mi ta kere Estrella tin cu hunga nan futbol, keda consistente, si no nan si hay un chance, nan si ta borabo, anto pa nan ta mas facil bay hunga. Un wega di tur. Korekto, manera bo sa menshoná. Sigur ku esei ta un sistema ku Peru nos konosé ya kaba ta hunga defensivamente. Si nan tin ku sera e koki manera ta muraya di China nan ta ser'é. Dus un gol pa nan den un partido ta sufisiente eigenlijk anto nan ta gewoon sera e kos ei. 10 hungadó gewoon patras den defensa sin ningun problema. Park, parkeer e bus ei. Sí, juist. Park the bus. Korekto. Nos ta hungando aktualmente, yegando 18 minuut di e partido. E ta bira bala di arbitro kaminda den teritorio di Arriba Peru, dilanti e banki di Arriba Peru. E Peru ke bala. Biniendo awor aki, bala ta den poder di Cristian, kòrtiku ku Freddy. Freddy na liña bèk ku Cristian. Cristian ta lòp un pas dilanti kinan, pero Ranaun no por a yega. I anto un frakshon kometé pa Ranaun. Kobrá mesora pa Estrellas. Biniendo Larry Melan. Kòrtiku patras ku Melan. Bala dilanti hañando Myron Sterberi. Myron brinkando e bala Myron, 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 Myron i frakshon kinan nan kometé. Un Awor di Freddy riba Myron Sterberi. Un falta den cara di arbitro einan. Anto bo a tende te ki nan e pianan dal kantu e otro patapap. Nos a yega 18 minuut y mei, partido empatá na sero. Ariba Peru sero, Estrella sero. Tiro liber pa Estrellas. Gideon Nunu Ortela tras de bala. El number 7 di Estrellas awe nochi. Barera di tres hungadó. Wardando señal di e árbitro, Nuno ta trecha e bala na su sabor, na su smak. Barera di tres, e ta mas ku. Pitazo di árbitro. Tiro di Nuno i rechaso di defensa kinan. Ranaun ta bai tras di bala i ta rechas'é na banda. Saka di banda na fabor di Estrellas. Kobra kinan pa Gideon. Gideon patras ku Melan. Melan tin e bala. Mei mei buskando su kompañero e no a logra. Pierre ta drenta stroba i saka e bala kinanan. Bala ta pa Estrellas ke Dubai. Larry Melan. Larry patras ku Rigel. Rigel Jansen. Otro banda hañando Derrick. Bala Derrick Santiago. peligroso. Derrick, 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 Derrick dilanti krusa kinanan ku Pase no tabata sufisientemente bon pa Myron. Kinanan Christian ke bala pa ariba Peru. Patras ku Freddy. Freddy crusa otro banda na riba di liña hañando Ranaun. Biniendo Ranaun. Ta lakile pa Hendrik ku ta purba haña Pierre pero Rigel ta intercepta e pase biniendo ora ki Adri Cerveri dilanti ku Myron. Myron, Myron, un pase den area peligroso pa Gideon aki nan. Gideon ta brinca bala, nan ta tumba el abou. Arbitro no ta pita y awor aki si. Handsbal. El a pita e handsbal ora ku e hungadó a kai ku ta Ortela tòg? Ortela a kai, Gideon Ortela El a kai riba e bala, anto su man a toka e bala i nos ta hungando binti minuut. E partido a empatá Estrella sero. Tiro liber pa Ariba Peru den nan area di dieseis. Tras di bala Luis. Luis ta indica su compañeronan pa move bay dilanti, sera un tiki mas. Luis cruce dilanti buscando rana uno kinanan e ni melando por a mishi ke bala. Bala ta sali na banda. Sake di man na fabor di Ariba Peru ku un tiki konfushon aki nan. Biniendo Leimel, e tin Derek huntu kuné. E tin Rigel tambe. Leimel, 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 Leimel ta bai laga nan. Bayendo Leimel, nan ta renka na su paña i nan ta tene Leimel. Árbitro ta bita mas ku klaro. Tiro liber. Ata e loke nan ku mi ta bisa aki, bo deskuidá, bo ta krea un chèns. Pasobra e bala inkorektamente e linesman a mira e bala a mishi ku kabes di defensa di ekipo di Estrella i promé karchi el ta kambia ta kai aki. Promé karchi el ta kai pa hungador Derek Santiago. Derek Santiago. I Di Estrellas. tiro liber di atenshon ku por bira algu pa ekipo di Ariba Peru. Sigur sigur. Tiro sumamente peligroso kinanan ku asta por intentá na un tiro di gol tambe di Gerson. Mira ki nan Rigel ta den barera. Un barera di tres. E ta parti di net banda di e kamerinan di pa loke ta trata e arbitronan. I nos ta haña e hungadó ku ta kua esaki ta? Esaki ta Gerson. Gerson tras di bala ku su piria robes e ta bai Pitazo kore. di arbitro Gerson. Altu i leu leu leu. For di porteria di Marteson. Jones, batazo haltu, leu. Hombre. Saca di porteria. Y bo ta scuchando bo emisoranan Voz di Boneiru y tambe How Radio combinando cu otro pa loke ta e transmision aki na Boneiru. Bo mesa bo tin cu bo ke futbol? How Radio of Voz di Boneiru. Viniendo kinanan Estrellas, bala perdí, recuperá bek, sí, Adri, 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 trague patras pa su compañero Derrick, na liña ta haña Marta, Javier, dilanti, mas dilanti tin Myron, Myron Cerveri, Myron, Myron ke bala y mal pase kinanan di Myron, nan a perde bala bien awor aki pariba Peru, ku animo, avansando, progresando, pasenan kortiku kinan di Peru, pero Myron ta drenta Trese salbashon biniendo ora ki Gideon ta lag'el e kòrtiku pa Marten, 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 pase mei mei pa Adri, Adri, Adri ke tu bai biniendo ora ki Juist, Myron, Larry, Hombre. bek pa Adri. Y nos a mira Mas manera dilanti ku Estrellas Myron. manera ta ku un Na liña un pa Javier. tranquilidad nan den e wega. Na lugar bai dilanti, nan a manera hen treme nan. Y awor loke ta remarcabel, Siki y tambe Jorge, e oyente, nan, e ekipo di Estrellas tabatin bala dilanti di e tribuna principal mas ku un rato. E wega no ta sali, nan ta sigui enan kuné. Bo mester bin oplossing bin mas pariba. Si, sigur sigur bo mester cambia por un modo di habri wega paso e e veld ta grandi bo haci uso dje veld manera nan ta bisa bo pero manera bisa estrella ainda ta den un un bo bisa ta drumi e no a sali lanta skerpi pa cabe un gadanan pa busca e prome gol. Ya, esei sigur nos ta bai spera den e temponan ku ta bin aki. Nos ta yegando 24 minuut. E partido empatá na sero, Aruba Peru sero, Estrella sero. E balanan meimei ta balanan ku ta kousa bo hopi i a te la kousa. Biniendo por aki Pierre, Pierre den un contraataque, Pierre ta cruza e bala te otro banda, yegando kinan na Leimel, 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 Leimel den area, Leimel! Tiro alto riba e porteria. Mi ten gana di bin un riba Peru. Un chens clave. Dikon? Bisa nos dikon. Un chens clave atrobe. Aruba Peru ta nan chens na e definicion ta malo. E definicion so ta kabando ku ainda nan no por a. Cruce den area peligroso pero Freddy ta domina esaki biniendo awor aki ariba Peru Freddy mei mei cu Christian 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 ta laga pa Henry avansando Peru Henry Henry ke bala Henry mei mei mas dilanti pero Rigel ta rechasa biniendo awor aki mesora Adri di Estrellas mas dilanti mei mei cu Larry back pa Myron Myron na liña hañando Martin Martin ke bala Martin, Martin, a meimei ku Nunu, Ortela, Gideon, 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 bèk patras pa Martin. Den poder dje bala Estrellas ke tu bai, Gideon ke bala, Gideon, Gideon, preshon, pero ta bai laga preshon. Bayendo Gideon, Gideon den area, Gideon, Gideon, Gideon! Ay, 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 Gideon, Gideon! La perde balans. El a perde na tackle e perde balans e no por a tira. Bala bai laga Gideon, jammer. Kinan nan tiro riba nos y Siki ta trese salvacion. Danki Siki, net mi ta bezig ta haciendo un cos cabe abou, Siki a demostra que ta mas arquero cu mi, Yes. saca su man, danki Siki. Ah. Mi ta cabeza abou, anto bala ta bini den nos direccion. Bibo kinan nan Siki cu tremendo salvacion. Kinana. Combinacion Voz y Boneiru Ho Radio. Cristian, Cristian ke bala. Awor aki na liña Cesar, Cesar. Cesar tin Martin hunto kuné. Mas dilanti pa Leimel, biniendo Leimel, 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 Leimel. Y kinanan Javier Marta. Dal un tackle aki. Anto refri ta señala, laga nos wak si ta free kick, tiro liber of ta sake di man. Laga nos wak. Tiro liber aki na nan. Pega ku liña di na rand di diesseis, pero na e banda drechi di Estrellas. Anto un tiro di un tiro liber estilo un pida corner. Si. E ta dos meter for di e liña di e rand di diesseis. Anto esaki nos ta mira banda di e bandera kaminda e fanatikonan ta para den huki aki na stadion Antonio Trinidad. Tras di bala nos ta wak Yerson, Yerson, kruse, kabesaso Kinana, rechaso di Rigel, Tiro Kinana Christian ku ta dal en kurpa di Franseis, biniendo Ortela, Gideon, Gideon na liña, avansando Gideon ku velosidat, bayendo Gideon, yuendo riba dje, e ta kitu bai drentando, bayendo Gideon, Gideon, Gideon na rand di area, pase mei mei pa Adri, e kapitan, Adri, ta lag'el pa Martin riba e otro banda, Martin, bek pa Larry, Larry, pase den area pa Franseis, i Kinana rechaso di defensa, bala ta bai sali na banda. E einan atrobe mi por bisa bo koleganan ku e hungadanan mester ta mas rapido. Flor e bala yega serka Adri el a slow e partido einan, e mester a release e bala pa e hungada por sigui. Ami no sa dikon Ortela no a sigui bai aden. Korekto. E por a intenta esei sigur sigur. Biniendo kina nan Pierre bou di preshon, Derek e bala na liña pa Marten, bayendo Marten, ta tene bala den wega, Marten, hungador ta slice pero Marten ta sigui, bala ta bai sali na tiro di skina pa Estrellas. E di tres tiro di skina pa Estrellas durante di e partido aki. Na di 33 minuut nan ta gana ku e skor di uno nada di ariba Peru. Marten tras di e bala. Cruce den área y rechazo di Freddy. Bala ta cae den pia di Gideon. Ta lag'e pa Milan. Milan. Un tiro guinanan no fuertemente. Ni un peligro pa Pavon den porteria. Y awor e bala ta manera tempo cu M'a kuminsá hunga bala wa. Ai ai ai. Beniendo Adri, kinana intenta un pase pa Larry, bala den pie di Larry, kinana Myron, pero bandera ta bai laira. Posishon adelantá. E nan e indjannan di Norte Saliña nan ta kampa, nan ta trakas, nan ta pone nan tènt bou nan. Sí, hungadónan velosidat nan aki. Un pase, yo, nan ta drenta mesora mesora. Asi ki nan buscando Leimel, rechazo di Derek. Bala ta den pia di Larry, na liña cu Maarten, Maarten, mas dilanti pa Myron, Myron Striberi, Myron, cruce di Myron, duro ki nan Defensa no por a logra rechasa, biniendo Frances. Bala pasa pa Gideon y Freddy ta slice. Trese salbashon biniendo awor aki Henry, Henry, Henry di ariba Peru, Henry y e hungador Frances ta encapia tumbe el abao. Fraccion, tiro liber pa ariba Peru. Nos ta hungando 35 minuut. E ekipo di Estrellas gana uno nada di di ariba Peru. Gol, un autogol na di ongeveer 28 minuut di e partido. Sigur, Autogol. Bes korekto. aki nos wak ta den riba nomber di ken a buke. Si, number 18, no? Number 18, ok. Biniendo awor aki era Javier Marta. Mas dilanti ku Martin. Martin ku Larry. Back pa Martin. Martin na liña ku Myron Sterberi. Myron. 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 Myron ta bai. Myron. Y ta perde bala aki nan nan defensa nan. Biniendo Christian. Ariba Peru. Progresando. Bala riba banda drechi ku Henry, Henry awor aki, Henry ku Cristian, pero Myron ta drenta horta bala mesora, biniendo Myron, dilanti pa Golazo! E portero no por a hasi net, net nada. Tiro ku a dal den e lata i bai paden mesora den e reda, den e net di porteria di Pabon. Esei ta balanan ku ta hopi fafelu. Na di 36 minuut Ortela, Gideon Ortela a amplia score hasiele Dos pa nada pa ekipo di Estrellas. Y asina nos por mira na e ekipo di Estrellas por un tiki mas trankil y nan por bay sosega tambe un tiki mas trankil. Y awor ki bon nos tin cu bay mira cu e ekipo di Arriba Peru tin cu sali pa nan por corta ventaha y asina bo por haya cu e ekipo di Estrellas por haci bon uso di e momento aki. Correcto, si E team di Peru no reacciona, Estrella si ta sigui amplia e ventaha. Dus nan tin cu busca un manera con pa yega na gol. Biniendo awor aki Javier Marta dilanti cu Marten, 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 Marten cu Larry back pa Javier. Avanzando Javier, ta drenta den area. Javier ta cruza y tiro kinanan. Un maniobra di Gideon, pero no a resulta den porteria. Salvacion kinanan di portero y rechazo tambe di defensa. Tiro di skina pa Estrellas. E di cuater tiro di skina e nan e hungador cu ta Ortela, mi ta kere si el a domine cu su pia links, bira, sorprende e keeper cune Na lugar di hasi un tacon, e ora e no a perde bala, e lo ta tin su di dos gol pa nochi siki. Ami ta kere si Marta lo hisa su cara wak penalti, Mayron ta para su soina. Tambe e lo casi a pe. Su ke mende Mayron ta mas so, Ortela ta taba mei di e keeper plus e defensa. E bala. Rechazo di Freddy. Bala ta kai den pia di Martin. Un cruce bonita kinanan ta kai den pia di Larry, pero defensanan tambe biniendo kinan awor ki Henry dilanti. Hañando Leymel, ta lag'e patras pa Gerson, largo dilanti buscando Pierre, pero e velocidad di Pierre ta gañ'ele awenochi. Awor aki Ranaun ku Melan. Melan ta bula. Bala ta den pia di Henry. Biniendo tòg ke tu bai Peru. Kruse den área. Leymel ta yega chaya banda. Tiro di Smalley! Posishon nèchi hungada. Nèchi hungada. E masha nèchi hungada ku e hungadó Leymel a yega ku e bala den un toke. Manera e bala a baha, el a mand'é. Pero esun ku a skap'é ta e lata. Pero E ta den posishon adelantá pasobra e Perunan aki si ta traha kas, nan no ta hinchan. Korekto. Awor aki biniendo Myron. Javier. Javier. Bek patras ku Derek. Derek. Derek bek pa Javier na liña. Javier. Avansando Estrella. Mei mei kortiku ku Larry. Bek pa Javier. Makinana hañando Iron ku ta kambia bala ku Adri, e kapitan. Adri ta bin bek meimei. Adri, Adri, Adri. Huntu ku Myron akinanan den meimei di tereno. Bek pa Derek, avansando Estrellas. Slow pero sigur. Javier Martin liña, moviendo. Cruz de kinanan, rechaso di Sar. Bala ta kai den pia di Larry Melan. Ta lag'e pa Myron Cerveri. Myron ku Martin, Martin ku Larry. Larry, Larry, Larry ta bela un hungadó. Biniendo Larry, Larry, cruce den área y un hungadó Gideon no por a conecta un cabezazo. Biniendo ora ki ariba Peru cu Leimel, Leimel ta laga geluk pa Gerson, Gerson cu Leimel. Pase kinana bunita djariba pero e hungadó ta fuera di posicion. Leimel. Korekto. I esunnan parsial tambe na Ariba Peru no ta kontentu ku e prestashon, pero nos mes a mir'é dos den posishon adelantá i kaminda el a bai na e hungadó number diesun ei, sigur e ta den posishon adelantá. Siki. Sí, awor, awor aki sí e hero por una tra dos casa, hero un hotel ahí. Dus e ta den posishon, pero atrobe awor e hungador number shete di Ariba Peru, Christian, Si, e, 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 el a kuminsá drecha su punteria un tiki. El a kuminsá drecha su punteria i te un gara nan ta ku kaba bon, e por bira un, nan por bira un, nan por bira un tiki farfelu pa ekipo di Estrella, ounke ku a na ya, bo a amplia e skor kaba, bo ta hunga bo futbòl trankil, toke e bala i mantené e kosnan. Mistrando bai tin un kambio di ekipo di Estrella, ah, Estrella no, sòri, ariba Peru, Bradley ta pidi pa Robin Subli. Ranaun ta bandoná partido. Bradley Richardson ta subi na lugar number 10. Ranaun. E tambe ta un veterano. Number 7, korekto. Bradley ta subi, number 10 ta baha Ranaun. Nos ta mirando ku e hungadónan tin bòt di awa riba tereno ainda. Pero tur esakinan ta kosta pa bo tene minuutnan pa bo yega sosiego. Comenzando bek e partido Estrellas, Derek cu Rigel, Rigel Jansen ta bek patras cu su portero Martes, Martes bek pa Rigel, Rigel ke bala, A liña kòrtiku ku Melan. Melan, mei mei, hañando Myron Serberi patras ku Derek. Kòrtiku tokando e bala Estrellas. Adri, mal pase kinana di Adri. Otro pia Adri, e pia links ku bo ta kana kuné ei, e bo mester a usa pa bo toka e bala ei, no buitenkant ku bo pia rèks. Kinana bèk ku e bala Estrellas. Adri, mei mei ku Larry, Larry ku Myron. Myron ta bai laga e hungadónan di Arriba Peru. Myron, Myron, bayendo Myron, bayendo, bayendo Myron, Myron ta perde balans pero ta lanta bek. Myron ta bringa e bala ketu bai Myron y arbitro ta señala un tiro liber pa Arriba Peru kinanan. Y loke cu Myron a haci awor el a el a cana bon, e bal a bai lag'é pero el a bai cu un skere nan anto cu dos pia esey a pone cu den circulo central Tiro liber den tereno di ekipo di Arriba Peru pa Arriba Peru. Freddy tras e bala. Cruce haltu den area y facil pa e portero Martes colecta esaki. Ta lora el emesora abao pa Javier. Javier ke bala. Cruza dilanti pero Cesar ta intercepta kinanan biniendo ariba Peru. Gerson cu Bradley. Bradley no por a domina. Bala ta den poder di Javier. Javier cu Bradley. Ta bela ge pero bala ta sali na banda kinanan. Javier, Bradley ta saca e bala. Saca di man pa Estrellas. Cobra pa Javier. Javier Marta. Mesora cu Martin. E no por a domina. Biniendo ariba Peru. Pierre. Pierre tin compañero hunto cune. Ta los un tiro. Pierre ta casi pa dale machine di popcorn. Over ta travesa aña y nos ta mirando cu e hungador cu ta Myron, Myron Silverio ta bou. El a bin dilanti su banki kinana, anto pe bebe un poco awa, rosea. Comenzá e veteranísimo Myron Silverio e ta yudando su ekipo di Norte Saliña. Nan ta gana aktualmente dos pa nada, hungando aktualmente 43 minüt. Ban wak kuantu minüt adishonal nos ta bai haña den e partido aki. Aktualmente Estrella hungando ku dies hungadó, nuebe den tereno, un den gol. Esei ta difísil, no ta koe hasi. Un gol ta kita. No! E kos ei sí! Bo ta haña e regalo di awe nochi i bo ta laga e bala i bo ta sin keeper. Bo so ku keeper akinana. Siki, konta mi. No, esaki si regalo aki. Bontan yu lo Gali Valentine ke treme paña mi ta kere. Dus bo so ke keeper fácil lo por a kita keeper. E keeper ta den velocidad halto, dus kita bo ta kita efe bo kurpa i deposita e bala trankil den gol. Mientras tanto ku Estrella ta manda un gato bai kalentá, kual ta Teodora. Teodora. Nos ta yegando actualmente 44 minuut di e partido. Estrellas ganando. E caminda Myron ta afor. Nan a laga Teodora bai cuminsa calenta e number 11. Nos ta sigui cu Jorge. Viniendo awor aki Javier Marta di Estrellas. Javier ta dribble bin meimei. Javier ta lag'ele pa Francisco ta pasa bala liña pa Martin y defensa ta rechasa e bala. Martin. Nos tin dos minuut, dos minuut adicional den e prome mitar aki. Aki nan Gideon ta perde bala, nan ta kit, pero nan ta tumba abou. Gideon no ta kontentu. Aki nan un diskushon entre hungadónan. Man ta bai kurpa ku otro ki nan. Sí, nos mira ora Gideon lanta, e hungadó di Aruba Peru a hisa un kokoti, dale bek. I ban mira si ref logra mira esaki, ta den su kara, praktikamente den su kara e ta. Ban mira ku karchi ta kai. Sí, mi ta kere linesman por a wak esei mihó ku nos. Por kei? Tin komunikashon nos ta mira. No, nada no a pasa, e no e no hasi nada, anto Gideon tambe ta bek. Myron ta bek riba den tereno pero e ta bo bisa tin sak praktikamente pa por a recupera completo. Ni un karchi, nada kinana. Dos minuut nos tin extra pa bai tras e bal nos ta mira. Larry! Larry Melan. Guardando señal di arbitro. Pitazo! Larry! Bala ta den lata. Rechazo di defensa kinana. Gol di Melan ku ta resulta pafó. Amigu di keeper te poste. Tremendo. Bon tiro kinan si di Larry. Ai ai, e kos ei manera así ki di e mihó amigu di un keeper ta e postenan, e latanan. Bo bisa bo sa kuantu biaha ku e skapa mi pa no risibi gol mi ruman. E kos ei ta bati nan bin bek, anto bo ta kue tende ku smak anto gosa si mende ta bo mes a bala no. Biniendo Sega aki na 45 minuut. Biniendo aki Peru den nan lastu kisas nan lastu atake. Freddy, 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 Freddy ta perde bala. No, aki nan nan biniendo awor aki Peru. Pase. Oh, Adri ta hinka pia, bala ta sali, saka di man a fabor di Ariba Peru. Lastu momentunan di e prome mitar. Kinanan e hungador number 6, Gerson. Pase di Gerson i e arbitro ta siñala kinanan final di e prome mi 45 minuutnan di e partido. I asina nos a yega na sosiegu. Kaminda Ariba Peru ta tras dos pa nada un otro gol di Ariba Peru fe di 28 minuut i na di 36 minuut e hungador ku ta Ortela, Gideon Ortela a deposita un bunita bala den palo di gol parti paden lag'e bai dal den reda i asina manda Estrellas ariba dos pa nada. Den e partido aki den prome tempo mi a bisa e ekipo di Estrellas a sa di a kubri kuater tiro di skina, e ekipo di Ariba Peru un tiro di skina. Tabatin un karchi hel tambe pa e ekipo di Estrellas, e ta bai pa Der Santiago na di 21 minuut. Esei tambe nos a tuma nota. I Siki, ki ta bo komentario ku bo por duna di e partido E aki? partido a kuminsá un Estrella un tiki, no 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 un tiki skerpi, e hungador a tin pase pase bo por bisa mama mira sigur dos tres pase malu meimei tereno kual ta sumamente peligroso i ekipo di Ariba Peru haña su chènse ku no sa di defendí a keda want'é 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 pero e partido a bin resultá awor aki na e momentonan aki dos pa nada pa ekipo di Estrella i ban spera kon e di dos tempu ta bin kiko ta bin trese ku un Ariba Peru ku ta bin bèk òf ku ta drenta riba e kos i ami ta bai spera awor aki un Estrella mas skèrp mirando tambe nan tin un bon banki tambe pa subi di dos tempu aki i e partido aki ta bai bira sumamente interesante awe nochi. I nos tin bisa tambe ku e ekipo di Ariba Peru a hasi un kambio na 41 minuut kaminda e ekip e hungador number 10 Ranahum a sali na 41 minuut i a habri luga pa Bradley Richardson number 17 pa drenta i ban mira ki ta bai sosode manera si ki dia di awor den di dos tempu kiko Ariba Peru lo bin hasi. I ban wak kon Estrellas lo bai posishoná su mes. Mi ta kere ta bon momento pa na Voz di Bonaire i tambe bo ekipo di How Radio bai un ratu na sosiegu, anto nos ta bai pa un pousa, nos ta bai pa studio bek i asina Voz di Boneiru i tambe bo mester bo How Radio 90.1 tambe ta bai studio i djis nos ta bek. Take it away. Anto Ariba Peru a sa di aprobecha di un bala ku a rebotá den pia di Bradley anto el a rematá esaki den gol. Kinanan tiro liber pa Ariba Peru. Freddy e hungadónan di Ariba Peru aki ta hañando un ánimo despues di e gol aki. E awasero tambe yuda ku esaki un tiki. Ku mi mes haña tiki ánimo aki. Kita fuera pa nan. Bala krusa pa Freddy, rechaso di Adri, e ta kai den pia di Luis, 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 bayendo Luis, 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 kruse di Luis den área, pero Pierre ni ku hala di galiña e no por alkansa esaki. Sake di man na fabor di Estrellas riba e banda robes den nan propio tereno. Kinanan kobra dilanti pa Martin. Martin ta domina. Kòrtiku ku Frances ku ta dal largu duru dilanti pa Ortela. Bayendo Gideon. Gideon Nunu. Nan ta rank'é. Nan ta rank'é. E no a kai. E no a kai. E por a kai. Si lo kai e lo bira free kick. I mi por bisa bo einan e hungadó Gideon Ortela mester a bai abou manera nan a tene. Awor e mester hunga Neymar. Juist. Michael Phelps. Dive bo tin ku dive. Of Vinicius ta un ko chikí. Tera abou bo tin ku bai. Anto laga e arbitro bisa bo bo mester a lanta riba of bai step pa bo anota bo gol di pena maximo. E awa manera pasa un tiki, Dios laga e keda e banda te despues wega. Despues wega mag kai. Despues wega mag kai. Bendiciona e dushi isla di Boneiru. Aki bo mester aki si tin futbol. Un saludo bai pa tur esnan na Kòrsou e banda tambe. Mucha Reines nos brother hombo. E tambe Fali, Siliey, Boca Sami completo nan tur enan cu ta gozando y na Boneiru aki tambe Renny, Ryan tambe cu beta si beta scapa Ryan nan. Ta p'esei ayer e mi ta p'esei ayer e mi celebra su subcampeon Ryan bo mester pabien campeon pero cu un sub su delante. Atacando awor ta ekipo di Aruba Peru pero ta para e bala den parti defensivo di ekipo di Estrella. Bala ta rechasa pa Melan. Aki ricibiendo awor. Domina pa e hungador Larry. Larry Melan. E ta bira completamente dune na Marta. No ta perde bala kinan cu Bradley. Bradley autor dje gol unico gol di Aruba Peru. Atencion e tiro di Gupin e tiro ta bin facil pa e portero Martes. E ta saca e mesora cortico dunando na Melan. Melan ke bala avansando awor ta ekipo di Estrellas. Melan. Melan. Esaki ta un dje Melannan pasobra ekipo di Estrellas tin dos Melan riba tereno. Bala ta bounce rechasa den parti defensivo. Sali na otro ekipo di Aruba Peru. Den siglo central. E ta bai na den defensa Herrera. Dale duro dilanti. Bala ta wòrdu bon domina pero mi amigu man no ta den parti di futbol. Saka mesora. No a karchi okidan. Man No ta. pa e keeper. Boneiru no ta karchi? Ah, ok. Nan di na Boneiru e, e man e no ta karchi. E bala saka mesora, dominá kinan, rechasá pa e defensa, saliendo awor di ekipo di Ariba Peru, tokando den parke sirkulo sentral. E ta buska kara, buska un kompañero, dale mas duru dilanti, saliendo den un bon plan di atake, no hungando ora ku tin posishon adelantá. Ainda tin candela. Ainda candela di gol. Esun cu ta trae ki computer el a bay sconde awa wa, el a bay sconde awa. Of e me a bay candela, ainda ta candela ahi. E loke no, e loke loke nos a bay wak direct mira cu tin mucho nubia, pero no ta mucho nubia, tin un barco chikito mas mira, pero pa nos aki banda ta grandi. Atencion, Bradley ta bin cu un tiro! Mans e portero Martes ta mira e sali na banda. Saki di golpe ekipo di Estrella. Sa ki gol e kosnan ahi. Tin bera nan no bisa un kota asina. Ambo. E nos ta hungando actualmente Candela. Nos no, scoreboard ta na Candela ainda. Den e awa aki. Den e awa aki. E bala saka mesora domina pa Frances. Avansando. Drentando den parti territorio di ekipo di Ariba Peru. E ta hisa kara. E ta kaba e bek den su parti mas. Buscando ta Adri, Adri capitan, e ta busca un belaga Bradley, no ta logra toc sali bon, e ta lope, no, e ta un cortico pa Martin, Teodora, Teodora ta dale, dale duro akinan pa Martin, saki di gol pa ekipo di Aruba Peru, saki di gol. E Teodora drenta na lugar di Myron Silveri, Myron Silveri cu a a cambia na halftime y asina nan por sigui cu nan atake. Comesa esaki ta Bo hou radio ei tambe hunto ku bo Fosi Boneiru. Un polaga, uní nos ta fuerte, tresiendo futbòl te kaminda ku bo ta. Na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, tin hende riba pantaya grandi, saliendo awor ki bo tin Estrella, butando ta pa Teodoro, Teodoro ta perde kueru, Adri ta rekuperá, ta duele na Cecilia, Martin Cecilia, e ta hungador riba Peru dje, ta perde bala, tokando awor, bonita ta kita bai, saliendo awor ta kontra golpe ta ekipo di riba Peru, e toke tin ku bin, buskando ta Pierre, pero no, e ta avansá pasando manera nada, pero Marta ta bin un sliding! Ora ku nan ta bisa toda pelota, mi no sa si ta idea mi tin, e e lijstman, e referee ta un hanskun di mi si? Si, p'esei mi a bisa na inicio di e partido di dos tempo ku e arbitro a disidí di bin ku su hanskun, mi no sa ku ta friu òf el a wak, el a wak loke ku tin riba weer ku ta bin kai sneu. Angelo stel un shal pa mi adentro. Pasobra Boneiru ta parti di Hulanda, no? Si, si. Men, no, bo mester arbitro tambe ta show, eh. E bala saca mesora, Bradley ta domina e bala, tin su poder, Bradley autor di e unico gol riba riba Peru. E wega ta 2-1. Nos ta hungando 54 tentando 55. Jinga langa jinga manera Renny ta bisele. Awor Martin ta ricibi e bala, ta bay pa Marta. Esaki ta Javier Marte, ta draai manera draai tol bai laga un hungador bon, bunita, saliendo bai laga dos, ta toca pa Adri, Adri ta concito, buscando ta Melan, Melan cortico, bek, buscando ta Javier Marta, Javier Marta atacando e equipo di Estrella, e muchanan di Noord Saliña tocando e bala, Adri, Adri capitan ta buscando Teodora, Teodora brincando e bala, ta perde e bala bon aki nan, recupera bon pa Melan, saliendo awor, ta bin cu un kap bunita, a saca hacia arbitro. E ta duna na Adri, Adri ta hala e bala completo buscando kinan ta Frances, ta bringa ta logra tene bala bon den tereno bay pa Teodora. Martin Teodora. E ta da un cortico bon awor ta Nuni saliendo rechasa pe defensa di equipo di Ariba Peru. Si ki e hungador cu ta Ortela ey e no ke cay. Si e cay arbitro ta dunele. Mi ta bisa bo e no ta cay. Correctamente. E bala saca mesora duna na Melan. Melan a kere na pa Martin. Martin number 10 di equipo di Estrella. Ta bin cortico aki nan mucho duro. Miguel Mendy. E ta ataque a outra Martin. Martin e tungo bin cruza e bala. E cruza ta bin cabeza rechasa. Domina aki nan ora cu tin infraccion. Si, ref a fly mayor infraccion. No sa di con a dona nan a sigui celebra. Pero bo sa kico Fe ora ku e hungadó ku ta Ortela bai tira un chilena, e pia di Ortela a kue den kara di hungadó di loke ta hungadó di Ariba Peru i e awor boso ta mira den riba boso pantaya hungadó di Ariba Peru den area chikitu drumí i e nan a risibi un pia di hungadó Ortela. E hungadó Ortela no a keda kontentu tampoko Pasobra e Teodoro a anota un gol ei, anto e di, Oh, bu ta net pa nos pone weki riba ijs, pero no. Sí, pa nan trankilisá pasobra e gol ora e gol a kai, e kos a bira pere pen pen. Tur esaki bo ta mira riba nos tur nos plataformanan, Bos di Boneiru, Ho Radio, nos tur ta huntu. I nos ke kòrda bo mañan, mañan nochi, un tremendo partido. Kandela kinan, fe awor aki e E pantaya ku ta sende kandela aki a na na pone bek, pero bo ta haña ku mañana nos ta haña Atletico Flamingo kontra Vespo. Wow. Loke nos a mira tambe atrobe da saludos pa Brucho Reynes. E a bela bisa ku e hungador krana E hungador krana ta legal. Korekto, nos a tuma nota di esei, el a sali den e OO tambe. Si, dus e partido ta keda ketu bai mesun kos manera el a kaba ei, kuarto dos pa ekipo di Flamingo toh? Korekto. Anto e ta bira interesante mañan. I nos por bisa bo ku djabièrnè tin tambe un otro kandela, e kampionnan di Boneiru, kampionnan di Superkopa, Real Rincon Kontra Vitesse, ku nan ta bisa na Boneiru ki ku tin ku bai wak Vitesse bon. Asina Kaya ta bisa. Sí, korekto. E bala den portero di un jugador di Peru, Ariba Peru, e ta dale den Martin, e bala un sake di banda pa ekipo. Bien riba Peru, bala saka mesora domina bunita, tocando, e ta perde bala ku Silveri, Silveri, Adri, un base nechi pase buscando kinan ta Nunes, portero ta sali, e bala! Y gol! Gol, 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 gol di Estrella! E un bunita gol caminda e hungador Ortela a e bala aki cana drenta cune hala ekipo na banda cu un trankilidad den un gada ey ta bon ta bon pa nos por tuma nota pa loke cu ta trata e parti aki sigur cu e hungador aki cu ta Ortela. A tuma e bala i si bo mira bek den ripitishon, tin hende ta pensa bisa bo e ta den posishon adelantá, pero no. Pero e e asistente a mir'el korektamente na 58 minüt, 3-1. I e hungadó Ortela aki, Gideon Ortela, dos gol pa awenochi. Korekto. Avansando di ekipo awor, saliendo awor buskando No, tin un jugador ku keda na suela di ekipo di Ariba Peru. E ta bai suela kompletamente. Ese man, ese man aki ta da un siman di kandela. Hopi partido di futbòl. Hopi partido di futbòl. Djaluna so ta ta liber, no? Si, djaluna so ta liber. Djaluna so ta ta liber. Despues ta tin djamars, kual ta ta yere gran final. Un bon partido. Ekipo di Uruguay a duna un bon partido di futbòl, sigur sigur. Pero nan a sali tòg nèt den ultimo momento nan sali di porta chikitu un gol ku mi kisa a baño friu. Sí, e ta un baño friu pa e hungadónan, e sunan parsial tambe na Uruguay. I ta un ora Rene a bisa un ora e golnan den mardugá aki ta hasi doló i tin hende ku ta bai yora. Korekto, el a bisa esei, korekto. Promé ke promé ke un gada a kuminsá, mi ta kòrda nèt Bucha dal e bala, Rene a bisa esei, anto te mi a bisa esei, aki nan ta e munitnan di Ramos. Sí, sí. E munitnan di Sergio Ramos i. Kambio. Hasi un kambio aki nan. Ta bandoná partido pa Ariba Perú i ta subi awor aki Jimmy Kel. Nos tin un Christian di Estrellas pendiente pa subi si. Na di 60 minuut y nos ta haña tur un jugador number 13 ta na liña akinan tambe. Anto esun ku a subi ta number 21 no? Korekto. Si, number 21. Michiel. E ta na di 60 minuut. Ta hasi cambio, efectua e cambio pa ekipo di Arriba Peru. E number 13 tambe ta na liña akinan. Di Arriba Peru, e te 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 esun ku a sinta e ora. Si, e pampeleonan no ta kla ainda mi ta kere. E papelionan, no? Si, anto ainda, awor un adoki ta heshes. Awor takando! Martin! Martin ke bala, awor ta wòrdu tené ora ku tin. Teodora a hunga di manera awor ei ke bala den su banda, anto e mester a tap'é ku tur e kopa grandi en logra hasi am. Pero e por, e por, ban mira. Saliendo awor tocando equipo di Ariba Peru, nan ta patras score di 3-1. Herrera, e ta dal e bala duro dilanti buscando kinan su compañero, pero Marta ta pasea madanki. E ta bay pa su portero, pero no mucho bon. Ora cu tin rechazo dje portero. Cabeza un bia mas. Baha bonita. Herrera ta ricibi, tocando awor, saliendo awor equipo di Peru. Pero e tin Adri riba dje, ta busca como di bay kita Adri, Adri tin capilla. Ketu bai ke bala, e ta bai laga un, bai laga Marta tambe, saliendo awor ku Marta, pa Estrella, tokando pa Melan. Esaki ta Larry Melan, ta bria mas na banda duru, buskando kende ta Franseis. Franseis ke bala, avansando, drentando den teritorio di Ariba Peru, ta dale duru dilanti, bon pa Nunu, Nunu buskando su atrega kinan, e ta pasa e bala, bala ta dale portero, e tine bai ketu bai, saliendo, ta brele, buskando kende ta Martin, pero rechasa pa e defensa di ekipo di Ariba Peru. Un tremendo atake, un gada di e hungador e hoben number shete ku ta Gideon Ortela. Kambio pa riba Peru. Sí, Julio ta subi i e hungador ku a bandoná laga nos mira ta ken. E number diestres. Korekto, e number diestres, esei ta Robert. Robert a bandoná e partido, Julio ta subi. No, no ta mete na suela aki. E hungador ku United buskando su atrek, pero no a logra. El a dal den e portero, e portero tambe ta a mira ta bai acerca arbitro ei. Arbitro bai wak tur kos ok. Korekto. Nos ta tumando nota tiki tiki ku e loke ta trata. Si no, no, no. E kos ei? No, no entiendo. Te waya. Esaki bo mester? Ah, sorry. Angelo ta mester nos técnico Angelo e tambe coordinador productor di e transmision di awe nochi. Ta haci control e banda pa loke ta camera Boris. Saludo pa Boris. Boris ta cumpleaños mañan. Sí, mi ta sinti lo straño. Y mañan den deporte m'a tene Renny tey. Renny, bin cu stoma bashi pasobra Boris tey mañan. Atencion tur colega di Bosi Boneiru. Sí. Nos tambe ta pasa na Bosi Boneiru Feliciano Boris di e ta manda treat ke men mañan. El a kuminsá manda e flechanan kaba. I nos ta hungando 64 minuut. E ekipo di Estrellas gana ku skor di 3-1 di Arriba Peru. Sake di banda pa ekipo di Estrellas den teritorio di Estrellas net na e liña di Circulo Central. E bala saka na banda mesora pa Melan. Melan basilando buscando ta Martin. Martin ke bala en su poder. E tin jugadores di Costa riba dje ta logra tene bala en tereno. No, e ta bira sake di golpe ekipo di riba Peru. Saka mesora kortiku. Mientras tanto ku Estrella ta manda dos hungador pa e kalenta. Tocando, ekipo di riba Peru, e ta perde bala aki na ku Adri Silveri. Adri Silveri, dungador riba dje, tocando bunita, buscando pa Martin. Martin, Martin den plan di atake. E ta bale patras bunita, pero niun hende, niun hende saliendo un bes mas atrobe. Estrella sa kier di nan, Larry, Melan, e ta bin ku un tiru, bala ta dal den e parti defensivo. E ta kai seki otro Melan, e ta kòp un bia mas. Den aki nan, aki nan, si, mi amigo, bo soti den. El a traha un tent ei. Sí, el a kas, el a traha tent. Ei Jan a traha un tent chikito. Ei Jan a traha tent, no tin kas, tent nan a traha ei den. Ai, ai, ai. Nos ta hungando 65 minuut, Estrellas 3, Aruba Peru 1. E bala kabesa akinan pa Melan. E ta bons. Frances a buska modo di rekuper'é, no ta logra esaki, ta bira un sake di banda pa ekipo di Aruba Peru. Sake di banda. E bala bai saca mesora, buscando mas dilanti, pero e ta perde bala kinan cu Melan. Melan duna e Adri Silveira, e capitan di ekipo di Estrella, ta dale duro dilanti, pero Nuno di cune wara un rato, mi brother. Mi por ke ta core, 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 core. Ta futbol, ta atletic. No, hombre. Y nos a mira e ekipo di Estrella sa manda Suarez y tambe Albertus, Raymond Albertus bai calenta akinan. Y nan a pone. Atencion, e hungador tin karchi, no, e no esaki tin karchi ainda. No. E ta ki i na pone Pierre abou eh. Sí. E ta ken e Cacheli? Melan. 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 Kuai nan? Tres. 13. Sí. Melan e kara. Mel aki nan Pierre ta tumina bala bon riba su pecho. Bai laga dos tres hungador anto Melan di ku mi yave sinta un rato aki bou. Sinta un rato aki bou paso bo ta birando peligroso. Archie el ta kai. Anto Cachi E kachinan aki ta pisa bo sa despues siki ku koge. Por ta ta pisa awoki mes e partido aki pasobra bo ta hunga mas trankil. Korekto. Atenshon! E tiro liber ta bin. E ta dal e bala haltu. Nada no a pasa. E partido ta keda 3-1. Nos ta hungando seis shete minuut. Estrella 3, Arriba Peru 1. Mañan otro gran partido. Si bo no tin nada te hasi sima aki, sinta wak bo futbol of bin wak futbol. Ami ta bisa bin den stadion, bin wak e artistanan aki, pasobra e hungadornan aki ta artistanan ta riba tereno, anto bo mester entrada ta Sinku dòler. Sinku dòler, ku chikí. Bin ku bo radio chikí ya bo ta skucha nos pasobra ta na altura di loke ta pasando. Bo por skucha bo emisoranan Voz di Boneiru i tambe How Radio òf bo ta bin ku bo telefon ku bo ta wak riba YouTube pa wak e ripitishonnan. Tin chèns ku nan por firma bo tambe. Sam por dal un close shot, mira bo mes. Un saludo pa nos cameramennan. E bala saka mesora kòrtiku, Javier Marte ta risibé, e ta duna el na Santiago, Santiago avansando, Adri ta risibé bala, ta pèrdè bala pero ta bisa infrakshon akinan di ekipo di Ariba Peru. Tiro liber. Adri ta saka e bala, e ta duna el na Melan, avansando, e ta toke toke mas meimei, Adri, kòrtiku, no muchu bon pasobra ekipo di Ariba Peru ta kita bala bunita, hungadó ta busca laga dos, e ta logra tambe, avansando awor, e tin ku bini pa piar, no, e ta bin ku un tiru! E un tiro aki ku a pinta di bira algu, e loke ku ta pasando pa e ekipo di Estrellas, nan ta muchu trankil, anto esei e ekipo di Ariba Peru si no ta Bai tolerá. Si nan ta sigui asina aki, bo por haña un bala den reda. Sí, sí. Un bala mas anto. E bala asiki nan rechasá pa Melan. Alto. Bradley ta kabesá. E ta kai sin hungador riba Peru. Atenshon, e ta bin ku Tuir, e ta buskando Piar. Bala ta kai bunita i nan drentando ora ku hungador e Pesinazo nan ta bisa na spañó. E hungador ta bula. Tokando awor, saliendo. Un dos. Pero bala ta kai pa Santiago. Santiago dale duro dilanti buscando ta Nuno. Nuno ta kap bonita pa Martin. Martin ke bala den su poder. Atenshon! Kòrsou! Boneiru! Nos a liña! E hungadó Theodor na lugá ku e mes sigui ku e bala ei, bo ta mira e mester a duna e bala ei na Gideon, pero un bala kòrtá rápido saká akinan. Kòrtá mesora saká akinan pa Martin. Martin, Martin ke bala. Martin ku bai bas patras ta lea bunita pa Frances, pero Frances a perde bala, saliendo awor den contragolpe, tocando mesora direct, buscando a Bradley, autor dje unico gol. E ta bai busca un punto y pia, pero no ta logra. Sliding. Oye. Arbitro Bernabela ta pone autoridad riba tereno. Ku son sfunan preto asina. Bala sa kabes pra largu. Saliendo awor ta riba Peru. E atenshon. E tin Marta riba dje. E hungador. E ta skain bai patras. E ta kita bai laga Marta. No, Marta te ketu bai duru. Pega manera koncha. Bala ta kai bunita. Atenshon. E no ta domina bon. E portero ta sali. E tin hungador enan. E duna enan. E hungador kompañero ta ka bunita. Portero ta pasa bai kumpra pan. Nada no a pasa. E bala ta sigui un ketu bai. Ay no, Arriba Peru no kier a score awe mas. Ay no, e cos aki si djawe nochi. Ban huma popcorn no. E bala saca mesora tiro liber cu ta wordo haci. Melan ta cabe saque. Martin ta bay busca cop, rechasa bon den defensa. Bradley ta bay domine bunita, ta bay ele, ta bin cu un tiro! Portero ta fumble! Wow! No pasó nada. E portero a duna Arriba Peru su di tres tiro di skina y nos ta hay un cambio bini kinan. Un cambio pa Arriba Peru e ta e number. Cesar diesocho ta bandona e partido y 12 ta subi Edwin Salazar. Cesar ta bandona e number 18. Edwin, net dos centimeter mas cortin cu cu Cesar. E na di 71 minuut esei a sosode. Tiro di skina. E ta bay wòrdu así mesora largu, haltu. Ora ku sí, un hungadornan di ariba Peru a usa lomba di hungador di Estrella pa bula kòp. Mira ki ta bay sosode den e partido aki. Tiro liber. E bala ta wòrdu saká mesora. Melan, e ta duna el no, Mango, Mango a duna na Melan awor. Saliendo, bala no mucho bon, pero Adri ta pasa kite, e tin Pierre riba dje. Saliendo kedo bai Adri, e ta kita bai laga un, e duna na Javier Marta. Avanzando, Javier Marta ke bala, drentando den territorio di Ariba Peru, tocando pero akinan bon nan ta perde bala. Herrera, saliendo bonita, tocando, ta bai laga un. Buscando, buscando compañero, number 4, e capitan di equipo di Ariba Peru, tocando awor equipo di Ariba Peru den círculo central, mas na banda. Un be mas pa e capitan di equipo di Ariba Peru, e bala ta bin pase largo aki nan bonita, un jugador ku domina, ta domina el, error tin rechazo di defensa di equipo di Estrella. Saki di banda pa equipo di Ariba Peru. Saki di banda. Ya nos ta hungando 7-3 minuut. Awe nochi, partido 3-1. Ou Radio hunto ku Bos i Boneiru. Uní nos ta fuerte. Asina mester ta. I mi por bisa bo oyente i tambe Siki ku Jorge, ultimo tempunan bo ta mira hopi esaki ta sosodé den media afó tambe, ku medianan ta uni huntu pa asina por sigui hasi kubri kualke kos. Anto esei ta algu tremendo pa nos por mira aki tambe den loke ta futbòl. Bradley ku un pase bunita, atenshon! E kruse ta bin! No pasó nada. Un bala aki pa loke ta trata e ekipo di Ariba Peru subi na e parti links pariba bai lora e bala pero e bala lora na luga e lora bin paden e lora bai pafó. Korekto, un kruse kinanan ku Eigenlijk no tabata nada nada peligroso pa e portero, anto mi ta kere e hungadó mester a e por a kap, siendo ku su pia rèks ta esun mas fuerte, entonces e por a kap, anto moda di drecha riba su pia drechi krusa e bala yori e momento ei. Korekto, tiro liber pa ekipo di Estrellas, Melando sa keme sore duna na Adri, Adri tin sa kara buska un kompañero, e tin e bala, e ta den e sirkulo sentral, e ta dale mas dilanti buskando ta Teodora. Teodora tin e hungador di ariba riba dje, ta kit perde bala, ora ta skop, ora ku tin infrakshon. I Teodora no a gusta. E hungador number 4 ta bou. E hungador ta na suela, bo no por saka bala. I bo ta haña ku e arbitro ta bisando bo, bisando e hungador Teodora, trankil, keda trankil, rustig, trankil. Sí. Bo mira ku e masahista ta subiendo, ta bin un kambio number 20 di ekipo di di Estrellas ta bai subi. E number 20 ta Albertus. Raymond. Raymond Albertus ta bai subi na di 74 minuut. Na lugar di ken nos ta bai mira ta bai sali? Ken ta bai ken ta bai sali? Nan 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 siña esei ainda to. Nan no siña. E ta para einan ready ready. Y nos ta mirando tambe Suarez tambe Jorge Suarez tambe ta subi un estatura bo tin basta estatura e ta drechando haci tur detayo detayes asina pa e por nan por efecta e cambio. Nos ta mira e hungador di ariba pero un rodia mal tur completamente mara anto bo mesa no e ta pa veld e capitan ku ta Freddy. Cambio. E number 19 ta sali. Nunu, Milan ta ba. Tin 19. Nunu tambe ta bandona pa Suarez. Number 13. Ok, 13. 3 di Estrella. Ok. Esaki ta sosode na 75 minuut. 75 minuut e cambionan ki a ser efecta. Y bo ta mira cu hungador Ortela ta bisa, mi por a bay un tiki mas. Pero su banki, su staff a bisa, ami ke pa bo ta forward aki. Mesora. Ta ke su hat-trick, si, si, naturalmente. Mesora bala en poder ekipo di Estrella, bala dal mas dilanti duru. Adri no ta yega, rechasa pa e defensa di ekipo di Ariba Peru. E bala akinan domina pa Lopez, e tin Marte, ta lag'e pa Bradley. Bradley ku Lopez un ke mas meimei, saliendo awor, tokando, abriendo e bala buskando Pierre, pero Pierre ta manera na soño. Saliendo awor di ekipo di Estrellas pa medio di Melan, Melan, Larry ta dal un bailecito, ta duna el a Suarez, no ta Luis Suarez, pero Suarez. Saliendo awor pa Raymond Alberto, E ta perde bala, Albertus. Albertus ke bala, ta perde bunita, saliendo awor ta ekipo di Ariba Peru. E cruce tin ku bin, buscando ta Perry. E ta bin ke cruce, portero ta fumble ke bala, pero ta logra tene bala na di dos instante. Saca mesora, dunando na Adri. Adri Silverio ta bai laga tres hungador di Ariba Peru, avanzando di sacara, buscando compañero. E capitan di ekipo di Estrella, dale duro, buscando ta Teodoro, Teodoro na carrera. E portero ta afo, e ta sali, e ta rechasa. Sake di gol. Epa! Bo a bisa bo awor ei, e ta bira un sake di gol. E hungador ku ta esun ku a drenta awor ei, ku ta Albertus, su prome toke ku bala, e no a por a tene bala. I e hungador di Ariba Peru, si nan ta wise, nan ta sigui kore riba dje. Korekto. Rechasá akinan. Bala ta bon si ta kai. E hungador E ta wòrdu bai Lopez ta risibi e bala no e ta ka bunita bai bai mas meimei saliendo awor ta ekipo di Riba Peru pierde di Saman pero duna kinan bon pa Lopez Lopez ke bala saliendo ora ku Mango ta drenta e Lopez ke bala ketu bai e tin ku peki bane patras e portero ta trese salbashon e ta dal e bala duru dilanti mesora kabesa un bia mas e bala ta pasa riba kabes di Martin e ta kai pa defensa. Saliendo awor ekipo di Riba Peru, nan ta tras score di 3-1. Bala duro dilanti Bradley ku un tokesito. Bus riba kabes di Martes. E cruce tin ku bin. E ta tene bala den tereno, si. E bala ta ketu bai den tereno. Yu hende tiro! Gol! Gol! Di Riba Peru na di 78 minuut. E partido ta bira 3-2. Awor si nan ta manda e bala reda. I basta rato nos ta bisando e kos e ta pinta. E ta kua, ta kua score awor e bisame. Wak e pa mi. Nos ta bezig ta wak aki. Wak e pa mi Angelo. Mi tin wak ta kua a score nan. Si mi no ta era number 6. Ok, ba mira. Nos a bai double check esei. Bo ta pensa un B un B. Paso ta kinan ta Home Radio ku Bosi Boneiru. Bibu bibu trese. E bala den poder ekipo di Estrella tocando awor ta Suarez ke bala den su poder. E ta dale bala dilanti buscando na Albertus. Pero bala ta bounce sali na banda ora di un saque di banda ekipo di Riba Peru ku ta viniendo back. Nos ta llegando shete nueve minuut. Saludo nos cameraman nobo. Teke. Ese ta bijnaam den kaya. Sí, Teke. Oh, ta keda su nomber ese. Estienne. Oh, no. Ya, ya me sé mes. Sí, sí, sí. Awor ta Martin ke bala. Martin. E ta be mas pa tras buscando Suarez. Suarez no ta domina. E ta kai seka Santiago. Danki Dios no tin jungador nan riba Peru. E bala ta kai seka Melan. Larry Melan. E ta ka riba su pia. E ta bin ku un tiro. No pasó nada. Saki di gol pa ekipo di riba Peru. I bo ta mira riba Peru ta kuminsá hinka speed den su tuma e balanan pa saka rápido asina. E hungadó pafó di tereno aki e ta spera ku pa promé ke kuminsá hunga mes hòm. Ke dor a subi aki e number Schulinga. Katapila. E Martin ke bala. Martin e ta kap. E ta bai riba su pia. Martin ta buska e hungada pero e bala no bon akinan. Awor ta Suarez. Suarez ke bala den su poder. E ta kap bai patras su so. Suarez ke bala. E ta bringa e bala ora ku tin. No! Ref fluit? Si, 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 si. Ah. Ref a fluit. E manera henter e Suarez ei. Henter e Suarez ei bai abou. Bo sinti el a bai abou? El a bai abou. I mire, mire e hungada aki. Ripitishon! Che gol, bo ta mira riba bo pantaya. Abo. E number 6. E number 6. Te number 6, toch? Wak pa mi. E ta haña e bala. Se, te number 6. No? Ok, wak pa mi, wak pa mi, wak pa mi. Un tiro liber. Mango ta tras e bala. Jansen. Atenshon. Barrera di tres. Tres peruano. No mas altura, pero nan tei. Mango tras e bala. Ja, ekipa mester para, ekipa para bon. Ami telo me hinku mas. Pasobra e bala aki, den hoeki pariba ta fafelo. Si Mango krus'é bon. E tiro ta bin. Kasa Mango a tende de kos ei. El a kohe bala manera den hoeki pariba ya. Kambio, mas kambio. Si, Zuniga ta subi ta tereno. Elias Catapila ta subi, number 17. Franseis. Na di 81 minuut. Franseis ta sali. I tambe Christian ta drenta. Christian ta drenta den e parti defensa. Aki Estrellas ke sigura e tres punto aki. Saliendo awor di ekipo di Ariba Peru buscando e un punto. Nan ta bon posiciona. E bala ta bons. Cabeza. Rechasa aki nan. E bala ta kai cerca Albertus. Albertus ta domina ta bira pero ta perde bala. Sa aki di banda pa ekipo di Estrellas. I nos tin ku rektifiká, rektifiká ku ta e number 11 di Estrellas ku ta Yamel Garcia Lopez na 70 Lemel eh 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 ambo abel di ariba Peru a korta e bentaha haciele 3 pa 2 eh. Korekto. E bala den poder di Adri. Adri ta kita belega un belega dos. Bala ta dal rebortá ora ku ta bai tin saki di banda pa Adri mes. Saki di banda. Man na laira. Ambo tiki tiki nos ta yegando e minuutnan. 83 Estrellas tin 3 pa ariba Peru 2. Si bo ta skuchando e emisoranan Voz di Boneiru i tambe How Radio 90.9 i kòrda futbòl di Boneiru aki. E dos emisoranan ki bo mester buska. Si bo no por yega, si bo ta malu, si bo ta na trabou. Renny i tambe Ryan, e ora ku bo mag, bo ta por sa bo skuch'é, pero bin stadion, bin wak esta e artistanan ku ta dunando un spetakulo aki den stadion Antonio Trinidad. Bin ku bo telefòn bu tele, aki na Martin ke bala, Martin, esaki ta Martin, Teodora, e tin ku krusa e bala, no, e tin un gador riba pero riba dje, bringando ke Dubai, e ta hasi un kruse, bala ta kai pa Javier, esaki ta dai mas patras, e bala kai saka Pierre, Pierre ke bala, Pierre, Pierre, e ta cruza e bala largo kinan, bala ta rechasa, bala ta bounce kai seca Melan. Melan den parti volante ta ricibi e bala done le na. Marta. Javier Marta ke bala avansando, ta bin un pase largo aki nan buscando Albertos, pero bala ta bai largo te den man dje portero. Bo ta duna mesora. Saliendo awor ekipo di Arriba Peru buscando e gol di empate. Bala ta dal. Rechasa akinan pa Nino. Bala ta bin largo. Eh! Grosso! Pa bon a drumi, pa bon a drumi. E bala saca mesora. Largo buscando ta Lopez. Lopez ke bala, e tin Marta, Marta ta defende bala bon, e ta kita bala birando awor saliendo den plan di atake di ekipo di Estrellas, pase largo buscando ta Adri, Adri ta mata con pecho, e tin e capitan, e ta duna Suarez, Suarez ta pasa bala mas na banda buscando einan yu hende, pero Larry ta bay logra cu e bala tene bala den tereno, e ta bay busca modo di draai, e no ta logra, e ta perde bala, saliendo awor den plan di atake. Ora ku e hungadó ta rabia kinan, pero Lopez ta pasa kite dun'e na piar bonita saliendo. Awor ta Santiago. Santiago ta basa largo buscando kinan ta Martin. Martin ke bala, e ta kita bai bonita, e tin hungador riba dje, e tin ku cruza, e ta kaba bai patras, e bala ta dal den hungador di Arriba Peru, bringando e bala pa ketu bai. Martin ke bala, e ta bai laga tres hungador, e ta bai mas patras pa Adri, bala ta bin kinan. Bons, e un pusha aki nan, bringando e bala ki ta bai, e ta ka bunita, sliding, un bia mas, bringando e bala, e bala ta bin kai saka Martin, e bala ta bora perdi aki nan pa e kapitan di ekipo di Arriba Peru. Bringando e bala ki ta bai, e ta bai ta bai, bala ta bounce ora tin. I nan bo ta mira ku e ekipo di Estrellas no kier a tira. E hungadó ku ta Alberto se ami lo manda un punti pia meimei tur einan. Laga e bala bes un kos om. Sali mesora, bala ta wòrdu pèrdí akinan pa Adri. Adri ta risibí, e ta duna na Melan. Melan ta dominá kòrtiku. Bèk pa Adri, Adri ta bin ku e tiru, rechasá. E bala ta bòns, portero ta sali! Esei a bala den su gobi. Mientrastantu ku tin hungador na suela akinan, e e, mira su pia ku e djaka ei. Mira ei. Djaka a dal ei. Esei ta hamster ku a sali for di hòl ei. I bo ta mir'é ta ful marká. El a dobla bai paden. E e. Hombre. Bo ta magina pe koe den bo soño. Soño kaba ei. Bo ta papia manera di bo ta papia di experiencia Siki. Sigur sigur. Siki ta papia di experiencia. Siki Sigur sigur. bebe. Awa ta koe bebe. Tur otro kos ta koe ches. Hombre. Siki no ta bebe dor di awa. No a ti bebe no a stretch den soño no. Si bo no bo subi kama sin stretch. Tambe bo baña djaka. Y nos ta hungando 86 minuut e partido. Estrellas 3, ekipo di Arriba Peru 2. Y nos por bisa durante e partido aki Arriba Peru tin 3 tiro di skina y ekipo di Estrellas tin actualmente 5 tiro di skina. Golnan cu a ser anota na minuut trempan. Ambo un autogol ey. Despues bo ta haya na di 21 minuut Estrellas ta sigui bai ariba y tambe bo ta haña ariba Peru tambe ta hinca gol ey pa corta ventaha. Tur eseynan danki tremendo tremendo. Danki Joris. E bala saca largo dilanti den territorio di ekipo di Estrella rechasa kinan pa Zuniga. Catapila Zuniga. E bala ta wòrdu hala patras. Portero ta rechasa. Bon inteligente. Dominá pa Lopez. Bunita den sirkulo sentral. E tonga lele buskando kinan ta Bradley. Pero e bala ta wòrdu bon kòrtá kinan pa Zuniga. E gata pila. Ta kometé falta. E banki di Estrellas ta puntra, Bo no tin karchi? Bernabela no hay karchi. E bala ta wòrdu bon ku brinká kinan pa Lopez. Lopez ta loke ta bala derecho? No. Awor si. Estrella. No, si, e lijstman ta mustra riba Peru, e ki e referee ta mustra. Ok, bon, danki. E nos ta mira ku aktualmente. E bala saka mesora kòrtiku. Tokando mal pase ki di Marta. Saliendo mesora, bala domina pa Lopez. Lopez e bala, tin bai laga Marta. No, Marta rechasa, e ta gana esaki. Saliendo awor, tocando equipo di Estrella. Sa Marta un bia mas, un mal pase. Saki di banda, botando presion equipo di Arriba Peru. Cabeza, rechasa aki nan pa Santiago, parte di medio di terreno. Cabeza aki nan, verleng pa mas defensa, pero bala cai pa Albertus. Albertus ke bala den su poder, buscando compañero. E tin Mart, Oh. Martin, Martin ke bala, Teodora, Teodora tin un jugador riba dje, ta busca modo di cabe la gueta, cabe riba dentro cu bin tira, un jugador cu slide den ta kite bala. Todo pelota. Bradley ta ricibi e bala awor den su poder, e tin Suarez. E tin un jugador mas meimei, e tin cu Dune, no, e ta dicidi pasa un cruce. Basta rato e hungadó aki tin basta kos ta hasi straño riba tereno i nos ta bisa ku awor aki el a e mes a buska un sla pa su kurpa. Anto ya, el a buska un sla pa su kurpa i nan ke ta lora bou ei. Abo mira si kiko a pas'é kon bin? Despues ku el a kabi bòlta bal e hungador Suarez bin dal dje anto mi no sa si den su heup el a ñe. Ah ya, si ta hopi doló. Vooral. Si ta un rudia un kos. 89 minuut. E ta bek riba pia si. 89 minuut. E partido aki Estrellas 3 ariba Peru 2. Y un bes aki boso ta bay tende current standing. Nos ta laga nos colega Angelo bin duna bo un bes aki manera partido termina. Y asina pa nos bay wak cuanto minuut adicional. Cuanto boso ta kere ta bin? Ha? Sinku? Abo da sinku? Abo tres? Tres. Dos. Sinku, tres, dos. Ban mira. Angelo, abo. Angelo, abo. Kuater. Angelo, chit mesey yo. Angelo ta feliz ganador. E bala den poder di Albertus. E ta perde bala aki nan. Rechasa e hungador mes ta manda e corner. E bala ta lora, lora, lora. E kapitan ku ta bek riba pia ta bisa no, la resto. Angelo Guidowi. Bala semper ta bin kaminda hungador ta. Si. Nan ke pas'é pa mi. Sí, kamen Angelo, p'esei Angelo mira bala kore bai. Angelo bisa mi di kamara ku kos ei, pero di futbòl ketu. Kuater minüt adishonal. I bo a mira ku awe nochi ta pambe ta anochi di pone hende yora. Bo a mira ku awe nochi ta anochi di pone hende yora. E bala, e bala saka mesora kòrtiku. Awor te ultimo minuto ta ta contando, e bala bon, bunca den buraco, buscando awor te hungador di ariba Peru, avanzando, Pierre ta pidi e bala, e nan no ta duna ainda, e hungador ta tene e bala hopi, e dunga e mas meimei, buscando compañero, bon corp atake nan, e bala ta cay cerca Larry Melan, Larry Melan ke e bala, e ta bala bala completo, buscando ta Albertus, drentando aki nan, Martin ta perde e bala ke hungador di ariba Peru, tocando, e ta dicidi, mi no tin ke mi cumpli den problema, ta saki e na banda, saki di banda pa ekipo di Estrellas, nan ta riba un score di 3-2. Vamos a e minuto ta contando tiki tiki. Correcto, bringando e bala, número 12 ta perde, Lopez binga pia, no, bringando e bala ta dal cai pa Lopez, Lopez ke bala en su bodero cu tin infraccion aki nan comete pa Javier Marta. Mi ta gosta e arbitro, e ta bisa bo lastu bia, cuidao, pero ta caba wega ta caba. Si. E bala domina kina pa Pierre, ta domina ta lege cortico pe numero 6, un back pa Pierre, Pierre un domina, pero den momento nan ki curpa no ta duna. Den momento nan ki no. Pierre ta bisa be pia te pa mi cana, sali tereno, no por core mas. E bala saca mesora kinan pa Zuniga, Zuniga ta dal bala duro dilanti, niun hende, niun alma einan di Noord Saliña di Estrellas. E portero ta ricibi e bala, don e cortico. Saliendo awor den e plan di atake den circulo central, hisando cara, nan tin e ultimo atake, buscando e gol di empate, numero 21 ta ricibi e bala, ta habi e bala completo e banda, cabeza bon akinan pa Santiago, e bala ta cay pa Albertus, Albertus ta siga cara, e portero ta foe, no, no ta dicidi tira, ora cu e hungador ta yega corectamente, mi amigo, bo ta 20 years later, el a bay puru pasa e bala, e no ta logra, e bala ta cabea completo, buscando ta Bradley, posicion adelanta. Bradley a traha un cas Den e tereno di e Indiana ku tin tent, anto el a bai cuba kamper, el a bai cuba kamper su mes einan. I nos ta mira aktualmente ku e ekiponan di ekipo di Estrellas ta cuba tene bal un tiki. E bala akinan bon kabesa ta kai pa Martens, Martens ku bin un tiro, e ta bota riba su pia, Martens Sicilia, e bala ta wòrdu bon toda pelota. E bal ta wòrdu dominá aki na e sirkulo sentral, e ta kita bai Suarez bringando ora ku tin infrakshon. E loke un loke hungadó number diesshete hasi, e mester wak bon. Arbitro a podre nena. Saka mesora, e bal ta bin duru dilanti kinan buskando e hungadó Piar Pena Máximo! E kos ei! Pena Máximo! Pena máximo akinan. Awo. Haña pinalte ta unu. Hinke ta un otro kos. I nos te, ken ta bai bai kobra e penalti? Si, ban wak. E ta tras di dje, el a pone bala, nan a indik'é, nan a dun'é tur indikashon ke mester hasi. Ban wak e ta bira. Bradley. Bradley ta si. Bradley ta hopi entusiasmá ku su pia links. E ta gana. Bradley, kara kara ku Martes, buskando si dos gol. Atenshon, den ultimo minütnan e tiro ta bin! Mei mei e portero ta kue! M'a bisa bo, haña pinalte ta uno, kubrié ta otro i mira e ripitishon. Ai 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 Bradley, e lo no drumi awe. E ta esun ku mester. Final! Bradley mester trit e ekipo di Arriba Peru kompleto awe nochi, pasobra el haña e gol di empate pa nan por haña un punto mas, pero lamentablemente el a kaba sin aki. Angelo, bisa nos kiko e score aki ta duna kuné i kon bin asina ki kiko ta bin trese kuné ku e resultado di 3-2 pa Estrellas. Sí, sí, sí. Awor aki 3-2. 3-2 e ekipo di Estrellas ta sali victoria. Victorioso awe. 3-2. Laga nos wak current standing. Laga nos wak e current standing. Estrellas. Nos ta mira nan aki nan na di 7 lugar. Estrellas ta di 7 lugar aki nan nan. Ku 3 punto. Anto Ariba Peru na di 6 lugar ku tambe 3 punto. Pero mi ta kere e goal difference nan ta hunga un rol den esaki. Bon wega, bon wega awe kayente Aruba Peru a sòru di bin bek. Bon for di loke nan tabata. Anto awor aki nos ta mira ku e ekipo di Estrellas tòg ta kontentu pasobra awor e nan kurason a para un ratu. Korekto, nan kurason a manera hala wanta para einan ora ku e arbitro a pita pinalti i bo a wak e ripitishon tòg, Angelo? Si, korekto. Anto esei bo mira ku nan a pone bala riba stepe i nos a bisa haña pinalti ta unu pero hinka ta otro. Asina e partido ta terminá ku e skor di 3-2 pa ekipo di Estrellas. Gol a anotá pa un autogol pa e hungadó ku ta Cesar Delgado. I despues nos ta haña ku e hungadó ku ta Derek Santiago ta amplia e ventaha. I pa despues nos ta haña ku e hungadó ku ta Ortela ku a anotá na 36 i tambe na di nos mira kinan? Si, no, ta Ortela mes na di 36 ku 58 minüt a sa di hinka e golnan i asina pa duna Estrellas e viktoria di 3-2. E ekipo di Arriba Peru gol anotá pa Garcia Lopez i tambe nos por bisa esei ta e otro gol tabata anotá pa e hungadó nos no ta tene aki nan nos no a logra pone. Si, korekto. Te hungadó ku ta Bradley. Bradley e number 17 anotá e di dos gol pa Arriba Peru. Sigur sigur awe esaki tabata e score ku nos a yega na dje na final akinan bibu direkto for di stadion Antonio Trinidad aki na Rincon aki na Boneiru. Esaki ta bo Radio Hou 90.1 FM den konekshon samenwerking huntu ku Voz di Boneiru 94.7. Asina ki bo por a volg e wega tantu via e YouTube channel di Voz di Boneiru i tambe e radio emisora 94.7 pero tambe akinan na Hou Radio 90.1 FM. Ricky, mañan wega interesante. Djabièrnè wega interesante. Pues, nos tin ku bisa nos oyentenan, wak pa nan tune in. I bin stadion. Tune in. Esei, nos ke mira bo na stadion. Bin stadion ku bo radio, bin stadion ku bo telefon. Bo mes sa ora nos hasi un close up riba bo, nos bo mes ta mira bo mes. Oye, normalmente bo ta mira bo mes den pantayanan aya na Santiago Bernabeu. Pero akinan den Antonio Trindad bo ta wak bo mes riba bo telefon. Ano Siki? Korekto korekto. Bo ta mire riba bo mes telefon bo ta screenshot e video record e bo saka un bo ta komo rekuerdo. I mi ta kere Pa nos tambe ta tur cosa bo ta asina ki ta un sumamente placer awe. Bo si Bonaire uni ku Ho Radio, mañan tambe nos ta Bo por bisa prácticamente e dos partidonan ku ta bai sigui e team ta bai bira asina aki. Dus bo ta bo televishon grandi pa bo e asina ta festival di tumba tin. Anto mañan ta kuminsá ku futbòl, mañan ta Flamingo ta bai enfrentá ekipo di Vespo i djabièrnè Real Rincon enfrentando ekipo di Vitesse. Na nòmber di tur e koleganan ku a traha huntu ku mi, danki i nos ta topa te ku mañan ku Dios ke.